tu suara asa teo tutupan ilo tahan kujulan dari on atok dia mana ulina leke ni atau hanya songoni mahata dia mu bunan su nami Macalo pasu-pasu perbagaso na nami sejoro itu hataro parumen nami. gabi Alaon nama anak na perpudi sahedi anak siap puden na sopola di paroro na tutuan. boleh Alani amang permusik nami gabi gabi asaunang maniala na sida bah marulaw maho marhasoho takko dahil ngotwaw so tungi laho parohon na sida sa makorasi masahalana molo manang tudia be anak nami dohot parumen namo yon mga lakka manang di dia pe na sida maringanan sa toktong na sida makorasi na sida aso wakam jutang yang tahu depan amat tadi batanang waka sahalan yo puta na berjulu parosoni kubai kama zo hohom mazita dengan atau molate mak gabe horas. Musik nami gabi gabi adong hatani nama tua nama dokter tardotong tanau liat benom mai gabi pinga pasu asa mga liat tami dalam ni pasu-pasu ba mamang godang liat ya sa mga liat tami
Bohama selas ni roha. Bohama bahenomu idina do naulina dengkani. Nanaing pasahat to nakaselas ni roha tu anak do parumai. Alay tarlumobe di hamu boru, ano ko pasahat tami petu hamote. Gabi horas. Baik mamang permusik nami. Berarti masih akan